Nkhani kwina kuliko segmene mukonera mibawa television tili mu mzinda wa Blantyre ku department ija kapena kuti nthambi yomwe imaona zopanga zitupa zolowera komanso kutulukira dziko muno la immigration. Monga mukudziwa kuti mwezi wa February Tagad. Kwina kuliko segmene mukonera mibawa television ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Tili ku nthambi yoona zolowa komanso zotuluka dziko muno ya immigration pa Chingerezi. Monga mene tikudziwa kuti mwezi wa February chaka chino nthambi imeneyi idayimitsa nkhani yopereka zitupa zolowera komanso kutuluka dziko muno kamba kokuti anthu ena aupandu analowerera mu makina kapena kuti mu system kupanga hack system imeneyi fa kamba kachitetezo department imeneyi inayamba yayimitsa ma passport. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalamula kuti pasanathe masabata atatu nthambi imeneyi iyambirenso kupanga ma passport, ndipo patatha masabata atatu tinaona nthambi imeneyi itayambanso kupanga ma passport koma kunali ku Lilongwe ponena kuti zigawo zina ayamba apitabe ngati kumangochi kumpoto kwa dziko lino kunzuzu komanso kuno ku Blantyre kulikulu kwa nthambi imeneyi. Patha miyezi pafupifupi inayi pomwe taona kalata yomwe imanena kuti tsiku la lero zinthu zina kuno ku Blantyre zikuyambika. Ndi mibawa television inafika pano chama 6:30 kuti izaone kuti kodi zinthu zimenezi zikuyenda motani, ndipo itafika poyamba inapeza anthu osapitirira 30 omwe anali pamalo pano omwe anachoka madera osiyanasiyana, ena omwe analawira kubwera ma4 mbanda akucha. Koma mmene dzuwa limakwera pofika 7:30 anthu ochuluka kuchokera madera osiyanasiyana anali atafika pano, ndipo zipata za pano mmene mati 20-8 analowetsa anthu amenewa muno mu nthambi yoona zokupanga kwa zitupa zoyendera ya immigration. Ndipo analankhula anthu amenewa commission Nyilenda analankhula anthu amenewa kuwauza kuti kuchitika ndi chani komanso zomwe zitachitike ndi zotani. Koma kuti timve zambiri zomwe zitachitike kuno chikuchitika ndi chani, kodi kuno ayamba kupanga issue ma passport, kupanga print ma passport kapena kukhala ndondomeko yotani, komanso anthuwa analankhula motani, kuyambira lero kupita kutsogoloku zikhale motani. Ndili ndi mneneri wa nthambi imeneyi yomwe imapereka ziphaso zolowa kapena so kutuluka dziko muno amenewa ndi Wellington Chiponde kuti atifotokozere zambiri pa nkhani. Andikulandireni bwana Wellington Chiponde, muli bwanji? Ina mutayima moti tizi ayang'ana Malawi aja, muli bwanji? Ine ndili bwino kwambiri Steve, komanso ndipereke moni kwa Malawi wonse amene akuonera mibawa television mama uno. Kuno ku Blantyre tayamba kupanga print ma passport. Choyambirira tapatsa Malawi background yokhudzana ndi ndondomeko yopanga ma passport. Mwezi wa January chaka chino, and to be more precise, pa 18 January chaka chino, system yathu yomwe timapangira ma passport inakumana ndi zotsamwitsa zina. Tikati zotsamwitsa nthawi imene sitimatha kulandira ma application komanso sitikadatha kuti tipangire passport a Malawi amene amafuna ayende komanso kutenga chiphaso choyendera ku nthambi yathu yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno. Malawi monga akudziwa tinagwira ntchito ndi ma department enaso aboma, ndipo pomwe pamafika pa 13 March chaka chino tinayambiranso kupanga ma passport. Koma ma passport amenewa timapangira ku office yathu ya ku Lilongwe kokha. Zomwe zimachitisanso kuti anthu amene akufuna ma passport ku Lilongwe kuja kukhale unyinji wa anthu kapena chinantindi cha anthu chofuna ma service yathu a ma passport. Ngati nthambi
pofuna kuonetsetsa kuti tipereke ma service apa mwamba kwa Malawi tinaonetsetsa kuti tiyambireso kupereka ma service amene wakhudzana ndi ma passport mu zigawo zina ndondomeko yomwe mchingerezi timayitchula kuti decentralization of passport services. Ndondomeko imene ya decentralization tayambira ndi kuno ku Blantyre kuti Blantyre office yambireso kupereka ma service kwa anthu aku Blantyre komanso chigawo chonse chakumwera kuno ndicho lingaso chochepetsa chinamtindi kapena congestion yomwe imakhalapo ku office yathu ya kulilongwe. Ndiye tikunena pano tsiku la lero pa 10 July tayambiraso kupereka ma service amenewa okhudzana ndi ma passport ku office yathu ya ku Blantyre. Koma very quickly I should highlight the following. Ku Blantyre kuno ma service amene tizipereka ngati immigration poyambirira anthu amene analipira kale ma application yawo okhudzana ndi ma passport tinalibe system yomwe tikatathaso kucheka kuti passport yawo yatuluka kapenayi. Ndiye ndondomeko imene tikhala tikuonetsetsa kuti kodi amene walipira passport yake timuthandize motani. The system yathu is up and running panopa tizikhala tikuona kuti munthu uyu passport yake yatuluka kapena sinatuluke. Ngati sinatuluke passport yake tipanga compile mayina awo onse anthu amene wakuti ma passport yawo apangidwe msanga choyambirira. Number 2 kwa anthu amene akubwera kumene kuti adzapange apply ma passport yawo kuno ku Blantyre tinalibenso ndondomeko imene yoti anthu amene afuna apange apply ma passport kuti tiwathandize ifa system yopangira ndondomeko imene tinalibe. Panopa system ilipo ndipo kwa munthu aliyense amene akufuna apange apply passport kudutsira ku office yathu ya ku Blantyre lero akwanitsa kulipira ma passport yawo ndipo akhala pa mndandanda pa anthu amene akhale akudikirira ma passport yawo kuti atuluke. Amalawi so ayenera azindikire ichi kuti mtengo wa passport unatsitsidwa ndipo monga ndife department imodzi ya boma yomwe malo moti ma service athu apite pasogolo akwere koma boma linapanga revise downwards mitengo ya ma passport. Ndiye chofunikira kuti Amalawi azindikire kuti mtengo wa passport si 90,000 kwacha yomwe amalipira mbuyomo. Panopa azikhala akulipira mtengo wa 50,000 kwacha ku normal passport application yomwe akhoza kuitenga in 2 working weeks kuti pa masiku 10 ogwirira ntchito akhoza kukhala ndi mwayi opeza passport imeneyi. Komanso passport ya express yomwe imatuluka m'masiku awiri kapena atatu panopa mtengo wake udachoka pa 160,000 kwacha kufika pa 120,000 kwacha. Ndi ndondomeko yomwe tikhale tigwirira ntchito komanso kuwathandizira Amalawi kuti alandire ma service apamwamba okhudzana ndi ma passport kuno ku immigration. Ma passport iwa azipangidwa print komwe kuno kapena azikapangidwa print kuliro titsindike komanso tipereke uthenga woti Amalawi amvetsetse padakali pano kupanga print ma passport printing yokha ili kulilongwe kokha koma ma service ena wonse omwe timapanga okhudzana ndi kutolera data ya munthu kapena kuti munthu afuna apanga apply passport yake ali ndi mafomu wabweretsa national ID yake afuna apanga apply passport china chilichonse chizichitika ku Blantyre kuno koma kupanga print ma passport kokha kuzichitikira mu mzinda wa Lilongwe komwe padakali pano printing yathu ili kulilongwe kokha koma ndi ndondomekonso yomwe tikhale tikupanga mwamachawi kuti ku Blantyre kuno tiyambireso kupanga print potengera ndi anthu ena amene amakhala ndi zifukwa zawonso zofulumira kwambiri zofuna kutulukira mdziko muno ena kuti akalandire thandizo la kuchipatala maiko akunja komanso ena amene akuthamangira zintchito zina ngakhale masukulu ndi mwayi wa business maiko akunja koma ma service ama passport tikutsindika kuti ku Blantyre kuno lero tayambiraso. Anthu ena anapanga apply passport analipira ndalama kenako mudadzaimitsa ndondomeko icha anthu amenewa muwathandize motani? Munthu amene adalipira kale passport yake mbuyomu kaya chaka chatha kaya mu January chaka chomwe chino system yathu isadagwe ameneyo abwere ndi lisiti lomwe adalipirira kalelo ndipo timuthandiza mu ndondomeko imeneyi palibenso zolipira ndalama zina zomwe adalipira kalezo ndi zomwe timuthandizire kuti atenge passport yake. Nkhani ina ndi ya mafomu ena apanga download pa internet ena apanga apply pa internet ndondomeko imene ikugwira ntchito kuno ku immigration. Tikufunitsitsa kuti anthu azipeza mafomu mosavuta timayang'anapo mu ndondomeko yomwe timayeserera temporary arrangement yomwe inalipo mu mzinda wa Lilongwe kuti anthu ena amavutika kuti apeze mafomu akumene koma ifeyo tifuna tionetsetse kuti anthu akhoza kumapeza mafomu amenewa online pa tsamba lathu la internet koma padakali pano ndondomeko imeneyi padakalibe kaye we are working around the clock kuti tionetsetse kuti pomafika weekend
system yathu anthu akhoza kupeza mafomu amenewa pa internet koma tili ndi mafomu ochuluka omwe tizipanga distribute physically. Amalawi azindikire ichi kuti service yathu it's a walk-in service pomwe munthu wabwera sizikutengeranso kuti utenge fomu ukadinditse kwa DC kapena upite nayo kulikoseko koma pomwe wabwera ndi fomu yako ku immigration komanso national ID tsiku lomwelo ukuyamba kupanga apply nkhani yokhudzana ndi passport posafunikiraso kalowa office ina iliyonse. Ifeyo we are a one stop center pomwe tupereka ma service iwa ndiye kuti fomu ya passport ayipeza ku office kwathu komweko apanga photocopy ID yake national ID chimene chili chiphaso chaunzika pompo ndondomeko yopanga apply ma passport iyamba kuchitika pompo. Panali chinthu china chomwe chimapatsa anthu nkhawa kunena kuti ma passport omwe akupangidwa issue akuperekedwa amenewa kajaka kamene munayika masiku ano ka electronic mwina sikakugwira ntchito ena ma visa akukanidwa komanso mwina ena maiko ena akumabwezedwa. Mwapangapo zotani kuti mavuto amenewawa athe ndipo pamene mwamba service ino ku Blantyre zimenezo zisachitekenso? Passport yathu Amalawi azindikire kuti ndi passport yomwe ili ndi quality yapamwamba komanso tikamapanga ma passport amenewa timatsatira ndondomeko zomwe zinayikidwa pa dziko lapasi ndi nthambi ija ya timayitchula kuti International Civil Aviation Organization yomwe ndi nthambi ya bungwe la United Nations. Nthambi imene imayang'anira za maulendo komanso imayang'ana za ziphaso zoyendera kuti ziupangidwa mwa mtundu wanji. Ndiye ife ngati nthambi ya boma komanso ngati dziko la Malawi we subscribe to standards zimene zimayikidwa ndi International Civil Aviation Organization. Ndiye passport yathu imatsatira ndondomeko zonse zimenezo. Amalawi azindikire kuti ife ngati nthambi sitilalandirepo lipoti lina lililonse kapena dandaulo kuchokera ku any government kapena kuti pa airport ma passport athu akubwezedwa malo ena. Chifukwa choti ndondomeko zonse zomwe timapangira ma passport wazimatsatidwa. Chinthu china chomwe Amalawi akhoza kuzindikira ndichi kuti passport ya Malawi ndi passport imodzi yomwe imalemekezedwa kwambiri mu Africa muno. Moti pa ranking kapena pa mndandanda wa ma passport maiko onse amene alipo mu Africa muno oposa 54 dziko la Malawi passport yake ili pa number 8 kuti passport iyo ndi yamphamvu kwambiri zomwe zitanthauza kuti munthu amene ali ndi passport ya Malawi akhoza kupita ku maiko oposa 76 pa dziko lapasi posafusidwa kuti alipire visa. Ndondomeko imene ndi chinthu chonyadisa kwambiri ndipo ndi chinthu choti ife ngati Amalawi tiyenera tichilemekeze pomwe tikusunga chiphaso. Mwanjira ina mufuna kutsutsa zonena zokuti ma passport mukupanga kuyambira mu February ndi substandard? Tikutsindika kuti ma passport amene tikupanga akutsatira ndondomeko zonse zomwe zinayikidwa ndi nthambi ya International Civil Aviation Organization yomwe imayang'anira kuzimvazi kuti ayi mwina ato abweza sana akaniza kulowa pa bed bridge ya passport yathu ikuoneka kuti ayi isili mwakali. Zimenezi zakupezani kapena mukupanga pozotani ngati zakupezani? Timapanga monitor zinthu zomwe zikuyankhulidwa pa social media chifukwa we cannot ignore what social media is saying koma ife kuti ngati nthambi tili ndi ndondomeko zomwe passport ikakanidwa dziko lina upa ubale wa maiko amene ulipo mokhudzana ndi international diplomacy pamakhala ndondomeko ngati passport yathu dziko lina lakayikira limatitumizira ife kuti passport imene ilipo dziko lomwe lakutumizirana pa airport yomwe lakutumizira palibe dziko lomwe latidandaulirapo kuti passport yathu ikukanidwa komanso titsindike ichi kuti tinamva mphekesera zina zomwe anthu amanena kuti ma passport athu akukanidwa dziko la Norway. Tili ndi anthu ena amene afika ku Norway ko ndipo atitsimikizira ma passport omwe tapangawa maiko ngakhale maiko ena pa dziko lapansi amenenso timawalemekeza kuti ali ndi sophisticated technology ma passport athu omwewa anthu akupita nawo komweko ndipo sikuti talandirapo voto lina lililonse. Koma petopeto chinthu china chomwe tinachiona ku Lilongwe ndi kuchuluka kwa anthu koma ma passport mamadandaulo anthu ndi kuchedwa komanso kupanga print ochepa. Mukupanga zotani kuti muthane ndi vuto limenelo komanso kuno kuti anthu makufuna ma passport ndi ma passport amene mukupanga print zikugwirizana? Monga tinanenera kuti Amalawi amazindikira kuti madera onse omwe ife timapangirapo ma passport monga ku Blantyre, ku Mangochi komanso ku Mzuzu konseku kunayimitsidwa malo amene amagwira ntchito pa nkhani zokhudzana ndi ma passport kunali ku Lilongwe kokha komanso mtengo wa ma passport utatsitsidwa mwezi wa March ndiye ndi munthu amene analibe ulendo ofulumira yemwe amakakamizidwa kuti akatenge passport yake chifukwa anthu ena mmaganizo mwawo amayembekezera kuti kutsitsa kwa passport it's a temporary arrangement chabe kuti mwina passport iso ikwera koma tatsimikizira Malawi kuti mtengo wa 50,000 kwa chauja ndi omwewo ndipo ukhalabe ukupitilira tikhala tikupereka ma service athu okhudzana ndi ma passport pa mtengo wa 50,000 kwa cha omwewo. Ndiye chikhamu chomwe chimachuluka ku Lilongwe kwambiri unyinji wa anthu omwe mabwera ku Lilongwe umabwera pa zinthu zimenezo kuti ma centers ena onse samagwira ntchito mtengo wa passport watsika pomwe mphekesera zina anthu masamba mchezo amati ndondomeko ikhala kwa kanthawi kochepa chabe ndipo passport ikweraso.
tufuna titsutse mphekesera zimenezo kuti mtengo wa passport ngakhale ku Blantyre atayamba kuno mtengo wake ndi 50,000 kwacha yomweyo. Ndiyeso chigulu chomwe chinali ku Lilongwe chija sichipezeka motero chifukwa anthu ena amene amachoka chigawo chakumwera kumapita ku Lilongwe amachokeranso konkuno. Ndiye tikhala kuti anthu amene amapita ku Lilongwe ndi ku Blantyre agawidwa pakati, ena azikhala ku Blantyre kuno ena azikhala ku Lilongwe, pomwenso tikhale tikutsekula malo ena opangirako mapassport omwewa monga ku Mangochi ndi ku Mzuzu. Ku Blantyre kuno tayikaso ndondomeko zabwino kwambiri kuti anthu pomwe akubwera kudzafuna maservice athu asakhale nthawi yayitali akudikira maservice amenewo, koma tiwathandize mofulumira ndi cholinga choti chitukuko cha dziko chipiteso patsogolo. Kupatula kuno ku Blantyre ndi ku Lilongwe kwinaso komwe mwayamba maservice amenewa ndi kuti titsindike pano kuti padakali pano ndi ku Lilongwe ndi ku Blantyre kokha komwe tupereka maservice ama passport, koma very quickly we are moving kumpoto, ndipo office yathu ya ku Mzuzu ikhala pompano tikupereka maservice omwewa. Tikachoka ku Mzuzu timaliza ndi ku Mangochi omwe ali ma centers athu anayi omwe timaperekera kwa maservice ama passport. Ndikutokoza na Wellington Chiponde for choices na fepa pa Mbata Television. Zikomo kwambiri komanso ndithokoze anthu onse omwe akumvera program iyi mamawo. Zikomo kwambiri. Mino ndi amene ali wofalitsira nkhani za nthambi yona zolowa komanso kutuluka mdziko muno ya immigration a Wellington Chiponde kufotokoza kuyambikaso kwa kuthandiza kwa anthu ena amene akufuna ziphaso zolowera komanso kutuluka mdziko muno komwe kuyambika kuno mzinda wa Blantyre. Ndi ku Mzuzu ndi ku Mangochi apanga chothekera masiku amene akubwerawa. Anthu ochuluka afika kuno kwambiri pakali pano sitinaone chotsamwitsa china chilichonse chomwe tachiona. Ndondomeko ikuyenda bwinobwino, atafika anthu akhapa line alowa alankhula agawa magulu angapo kuti amene akufuna mafomu amatenga mafomu ena apite uko, kenako zikatenga mafomu akuti afikeso polowetsa data, anafotokoza kuti akatenga mafomu amenewo atengeso data yawina lese amene akufuna passport kada panga kale data ayo nthawi ina, koma panonso kunonso apange chimozimozi. Komanso amene akufuna kani ma passport express ali ndi mbali yawo, amene ma passport adapanga kale akufuna kuti adzatenge nawonso ayika mbali yawo. Pa anthu tidafuna ngapo kuti cheze nawo, koma kuoneka kuti anthu onse ali busy kayi pamene mwina kufuna kupanga za mafomu komanso kufuna kufufuza zina ndi zina. Komano pakupita kwa nthawi, pakupita kwa tsiku la lero tikhale tikuwuzani kuti kodi kuno Mbata Television ikupeza zotani kuno mzinda wa Blantyre, pomwe nkhani imeneyo yopangaso ma passport ma service ena ofuna ziphaso zolowera kapena kutulukira mdziko muno yamba. Pakamera ndandi Chikondi Shawa komanso Ganzani Jia. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda kuchoka ku nthambi yona komanso